Mejuah-juah man banta kerina, Moria-moria, i ja pa pe kam ringan, jumpa ka nge enda kita i bas pembahasan sermon Moria tanggal 27 Juli seh 2 Agustus. E maka man banta kerina si baru denga bergabung i bas sermon Moria enda, si share, si subscribe, bage pe adi lit komentarndu, banci tamandu komentarndu i bas kolom komentar. Aku Pendeta Novika Pinem bage pe naras Pendeta Sinar Rahaga Tabarus. E maka genduari mari si bahas, bahanta genduari ibuat i bas Kejadin 37 ayat 5 seh ayat 11. Kuogeken jenda nari. I bas sada berngi ernipi Jusup. Janah kenca iturikenna nipina e man senina-seninana, ernembehna atena ngenen Jusup. Bagenda nina Jusup, "Begikenlah nipingku. Kita kerina sangana i juma ngerakuti gandum. Jenari gandumku si enggo kurakuti e keke, tedis ia. Kerina berkisen gandumndu engkeleweti berkisen gandumku. Kenca bage mungkuk ia kerina man berkisen gandumku e." "Ntah akapndu kam raja janah merentah kami?" nina senina-seninana nungkun. E maka ernembehna atena erkiteken kerina nipina ras kasa kai si iturikenna kerna si e. Kenca bage ernipi ka Jusup. Nina man senina-seninana, "Ernipi denga ka aku. Kuidah matawari, bulan, ras 11 bintang mungkuk man bangku." Man bapana pe iturikenna ka nipina e, e maka isergangi bapana ia. "Nipi kai kin e? Akapndu kin maka nandendu senina-seninandu ras aku reh mungkuk man bandu?" Cian ate senina-seninana kerina man Jusup, tapi bapana rukur kerna si e kerina. Enda si jadi ayatta, temanta cian ate mpeturah nembeh ate. Nya e gia, mari dage ni, sisik-siki lebe ni, gua kin kira-kira menurut. Jadi, enda menarik, Ri. Enda seputar nipi Jusup si maba bencana man bana. Nipi si nuriken maka ia hebaten asa senina-seninana, janah kepeken nipi enda mpeturah ate nembeh, enda masalahna. Jadi, adi bas dunia penafsiran, kita enda ngerana kerna berdamai dengan kebencian. Ntah pe uga kita menghadapi ate nembeh. Sada kan pastilah bas geluhta, selain kita nembeh ateta kalak, kalak pe pasti lit si ate nembeh banta. Gua kita kari menghadapisa, sebenarnya banci kari, kenca dung pembahasan soal Jusup enda, mungkin Moria banci sharing soal bagaimana capeknya dibenci atau bagaimana sakitnya hidup dalam kebencian. Oke, soalnya memang masuk akal kang secara logika kalak Jahudi sanga si ndai, e kap maka ula rayo-ayo nini, enda kam Jakup enda, situhuna adi sihitung kari empat ka ndeharana Jakup. Tapi sanga masalah e dua denga ndeharana mekin. Sintua Lea, si nomor dua, Rahel, ndeharana, mekin. Janah Jusup ras Benyamin, ia anak Rahel. Si ngena kal ate Jakup. Sebenarnya Rahel e nge cinta pertama. Iya. Waktu sanga si ndai me itipu mamana Laban ka ia. Seh maka anakna si Lea nge dungna jadi ndehara Jakup si pemena. Ras senina-senina Jusup ras Benyamin, arah Lea kerina. Kepeken bas tradisi kalak Jahudi, biasana anak sintua nge enda si erban. Anak sintua nge si jadi anak kesayangen bapana, bage biasana. Anak sintua ka nge si mbagiken erta-erta, bas anak sintua ka nge erta si melalana. Tapi reh si Jusup, bas nipina katakenna maka ia kari si hebatna, mpeturah ate nembeh abangna. Ngerbahanca maka dungna, ya memang kin bas sikap pe jadiken bapana kin rusur, Perbedaan me. Si Jusup ras Benyamin enda jadi anak kesayangen, kin suruh ngenana atena nandena nge. Jadi akhirna muncullah konflik i bas anak-anak. Oke, cuman Konflik enda kam enggo kari berubah jadi niat meneken senina, nah, enda si masalah e mungkin. Jadi, erkiteken kelengen ate Jakup Jusup, lebih asa anak-anakna si deban, enda banci nina bas Kejadin 37 ayat 3, enda situasi dungna enggo rumit kal jadina. Jadi, erkiteken Jakup nuduhken kekelengenna man Jusup si umurna 17 tahun denga secara terang-terangen, alu tukurna bajuna jilena sa seninana, abang-abangna, tukurna jubah warna-warni. Tah dulu nai mungkin, ya, warna enda pe labo bagi si genduari enda denga kal murahna muatca. Seragam-seragam nge warna e je keri. Adina warna-warni e pasti regana enggo lebih. E ka tukur bapana man si Jusup ka. E maka, ula heran kita adi dungna lebih kal ate senina-seninana nembeh man Jusup. Itambahi ka terangken Jusup ka nipina. I bas nipina e tersirat semacam lit pesan, maka kari kerina abang-abangna nembeh bana. Ikut nande bapana pe. Ue, nembeh bana, e maka dungna nembeh ate kalak enda. Jadi, ula ka bagi caranta memandang nipi bas zaman enda. Adi bas zaman si nai, apa ka zaman pustaka, nipi e iakap kesempaten Dibata mereken pesan-pesan. Nah, adi kita genduari kan, nipi-nipin kita pagi-pagi si ceritaken enggo dung lona jadi pikirenta pe. Adi zaman pustaka memang iyakini lit pesan tertentu Dibata kirimkenna arah nipi. Jadi jelas seolah-olah Dibata pe lebih ipermuliakenna Jusup dibandingken senina-seninana. Jem awal mula kebencian e turah. Ya, jem awalna kari cerita enda. Jadi selain nembeh ate, cemburulah. Oke. Ya, kira kan bas perpulungen Moria ge, lit nge si bage muncul ari. Weh, lit lah. Apa ika kami diberu enda kan? Diberu enda me kai gelarna? Dua ndai, cemburu, nembeh ate, cemburu, benci. Jadi situhuna enda si idah, bagi si kataken ndai, ayat 3 enda nge si erbanca ngenan ate Jakup man Jusup. Lit igejapna la adil. Ue. Lit gejapna la adil si erbahanca cian ate senina-seninana, e maka dungna nembeh atena. Iya. Jadi dah kam, lit nge dasarna maka enggo bage senina-seninana saja gundari mari sibaba ku pusuh Moria. Bage kira-kira tentu siajak kari Moria i bas PA enda, masing-masing cuba sigargari pusuhta, lit nge ate nembeh bas sangana, lit nge cemburu bas sangana. Janah uga perasaanndu adi si e bas sangana berkecamuk. Oke, uga kewalahenna kam mengatasi kebencian i bas pusuhndu. Janah kai si lakokenndu adi emosi-emosi si bage belin e reh? Main kari pembahasanta i bas PA. Kai sikapta asum si bage reh? Sababna masa banci kang cemburu kita nandangi keluarganta, senina-seninanta, tah la seri ban orang tuanta, ntah cemburu kita ngenen temanta sapih-sapih Moria, erkiteken baban geluhna. Ntah ia anak-anakna ndoh lebih tertib, perbulangenna perkeleng, bage umpamana, melala. Mungkin si perlu jadi perenungen man banta bas PA enda. Adina sedekah enda kam Moria, terjebak kam ku bas perasaan-perasaan ate nembeh, si perasaan-perasaan cian, si dungna berubah ku ate nembeh. Ya, bage kira-kira, mari sirenungken, adina sedekah enda kita terjebak ku bas pikiren-pikiren si bage, kira-kira uga perasaanndu? Menyebalkan kah? Wah, latih lah. Atau bahagia kah? Bage. Jadi adina labo kam bahagia, adi muncul pikiren-pikiren si bage, uga bandu, ma bage kari pembahasanta bas PA enda. Apakah misalnya, ntah tentram nge pusuhta, adina sihadapi situasi si bage? Tentu lang. Adi la tentram, uga kesehatenndu? Maseh ka kita ku je. Moria me, ula kita lupa bagi pembahasanta sebelumna. Maka kemampuan dilaki ras kemampuan diberu mengatasi persoalan me la seri. E kap maka Moria buen ndatken penyakit kanker dibandingken dilaki. Dari lit ndai cian lebe. Cian ndai berubah jadi ate nembeh. Ate nembeh ndai erbahanca pusuh la tentram. Enca pusuh la tentram, daging lanai sehat. Turah penyakit. Gua kira-kira pengalaman teman-teman, teman kari si bahas. Jadi sada nari ka, enda berarti adi lit nembeh ate, berarti enda enggo mendekah situhuna, adi nen i bas Jusup enda, enggo mendekah e. Labo enda ngence. Enda me ope si e pe enggo lit nge enda si erbahanca la akap senina-seninana pas. Pasti bapana enggo mendekah rayo-ayo e. Enggo lain banna man anakna, enggo gejap kalak enda. Jadi alu bage, mungkin enda pe jadi persinget ka man Moria-Moria. Adi lit igejapna tempa la nyaman geluhna, mungkin bagi la segar medak pe erpagi-pagi, lenga kai pe moodna boosting, kujah kuje, naik turun, mungkin banci kang siksiki ka mulihi. Adakah kebencian di hatinya? Iya. Adakah kebencian? Adakah ntah lit nge enda sakit hati situhuna si lanai ingetna? Tapi situhuna lit bage. Dagingna ngatakenca, Iya. la cocok. Dagingna ntah pusuhna ngatakenca masalah si enda lenga erkedungen bage. Jadi kuakap kerna si e harus nge enda masing-masing Moria nggejap-gejapkenca, ras adi dung atena gelah tentram bagi katandu ndai, dungi masalah si awal. Mungkin akar pahit bagelah. Sebab masalah si Jusup enda enggo mendekah e. Mari sidungi kai akar-akar pahit si marenda lit, sidungi. Jenari dah kam banci sipake kata Dibata jadi jalan keluar mungkin. Dah kam bas firman Tuhan pe lit ngataken Lukas 6 ayat 27 sampai 28, kelengilah musuh-musuhndu. Banlah mehuli man kalak si rate nembeh bandu. Jadi memang i sekelewetta labo sada dua kalak si mesui ateta banna. Tapi kata Dibata ngajari kita guna ngkelengi ia. Bage. Maksudna dah kam pasu-pasulah kalak si numpahi kam. Ertotolah man kalak si nakiti kam. E me situhuna perintah kata Dibata enda ngajari kita gelah malem. Jenari tentu si peduaken selain si begiken kata Dibata, si peduaken kuakap sibukalah komunikasi ras Tuhan. Alih-alih si pendam ateta nembeh, daripada si pendam ateta nembeh, madin nge kita ngerana man Tuhan. Adi nderkuh, harus nderkuh kin kita i bas kita ngerana bana gelah enggo luas pusuhta, lakokenlah. Sabap e pepalem. Kita kan butuh kita ingan menyalurken emosinta me bage, si enggo menumpuk. Tentu ertoto man Tuhan pe jalan keluar. Oi, si bahanta enda, enda ngerana kerna nembeh ate senina-senina Jusup man Jusup. Jadi adi ngenen si e, jadi kita membahas tempa Jusup si pamer, me bage nge. Tempa Jusup si pamer kerna nipina, senina-senina nembeh atena. Tapi adi kita ngerana guna pepalem pusuhta, adi bagi katandu ndai me kin, pasu-pasu kalak si numpahi kam ras si debanna, menarik min ndai adi sanga mindo maaf senina-senina Jusup man Jusup, rehna Jusup, kam mungkin ngukurken si jahat man bangku, tapi Dibata merencanaken si mehuli man bangku ras man rakyatta bage. Adi ku je kita ngenen ku ayat si Jusup ngalemi salah-salah senina-seninana, bage me situhuna genduari enda iajuk gelah Moria-Moria si ngikuti PA enda banci mpepalem pusuhna i bas kerina perbahanen si la mehuli bahan senina-seninana bage. Gia e hal si mberat, tapi e penting. Soalna kam Ngalemi salah enda de kam melala kalak, akapna ngalemi salah enda bentuk pengakuan kalah. Oke, alu kam lit salahndu bangku. Alu kuuweken, kualemi salahndu e, berarti aku kalah. Mengalah bukan berarti kalah gitu. Bage kap ya. Sedekah enda, makana lo kal nggit. Situhuna, adi siubah sitik caranta berpikir, alu sialemi salah kalak, situhuna sibabai kita malem, sibabai kita sehat. Jadi, mengampuni orang menyembuhkan diri kita. Jadi, labo mengampuni orang berarti kita kalah. Jadi, labo kita memberi, adi sialemi kalak, labo kita mere bana, tapi kita mere man dirinta sendiri. Sabna sumber penakitta enggo sihapus. Jadi kami penting man Moria. Kita kan pastilah bas Moria melala nge enda si sangana kal mungkin si ngikuti sermon enda, si ikut PA seminggu enda pe, pasti melala Moria si habiskenna melala kal waktuna, habiskenna melala kal energina, konsentrasi ia i bas ndungi, artina menghabiskan waktu guna rate nembeh man kalak. Rate nembeh man kalak. Mungkin nginget-nginget kesalahan kalak. Oke. Tunduhna pe banci lanai tabeh. Gua kelah maka bage banna bangku. Gua maka sampai hati ia bage man bangku. Ya, jadi kan dari satu pertanyaan ke pertanyaan lain. Uga kin maka otakna pe la seh ku je berpikir. Ape kadi pernah sibahan mehuli bana? Mehuli kal aku pernah man bana. Ia berhutang budi bangku. Uga maka bage nari carana berpikir. Iselah si ngajari ia? Adina bage lalap si seputar pertanyaan e kita lalap, tentu akibatna kita sakit. Sekali nge ndarat kata-kata si nakiti, misalna wari Jumat, i je me kita isakiti wari Jumat, jam 5 karaben. Jam 8 berngi enggo kita rumah, siulihi ka. Jam 9, ope tunduh, siulihi ka kata-kata ndai ka. Jam 11 pe terpedak e kang. Wari Sabtuna ka tiap jam singet mulihi. Wari Minggu. Enggo piga-piga kali dulu kita sakit. Oh, sakit lalap. Maka enggo wajar adina suntik ndai. Enggo kelebihen dosis ateta nembeh e. Sana enggo sisuntik banta lalap, siulih-ulihi, siulih-ulihi, dungna enggo kelebihen dosis. Akhirna, lanai lit gegehta ngadapisa, kita kolep kita. Enggo mbuesa racun basa nih. Oh, mbuesa. Atau piga-piga kalak si agak berani, perang terbuka ia, enggo latih cakapna. Lang lit deba si agak lemah ia, kolep ia, sakit. Tapi si agak pang, jumpaina, irorona je bage, soalna ia enggo terlalu sakit. Enggo pendamna dekah. Pendamna dekah. Jadi, enda me kuakap akibatna, makana iangkat Morianta tema enda, cian ate peturah ate nembeh. Gelah da kam, si pemena ndai da kam niksiki perbedaan Jusup ras jabuna, enda enggo sidah mikin. E maka ngasup erteman ras kalak si la seri. Seri ras ia. Oke, so kita enda kam sekumpulen, bas gereja enda kumpulen kalak si la seri. Oh, la lit si seri kin. Pemahamanna pe kita ras kita la seri, karakterna pe la seri, bage. Jadi, ula kita nggit sakit. Ngenca, ula nggit sakit. Jadi bage me enda senina-senina Moria, adi lit akapndu la nyaman i bas pusuhndu, ntah enggo lanai lit semangat geluhndu, cuba mulihi inget-inget ntah sungkun pusuhndu, ntah lit nge enda nembeh ateta, ntah masalah kai gia, mungkin nembeh ateta banta, la siakap pas perbahanen Dibata man banta, kalakah luar biasa kita lang, tapi intina i bas paksa enda, mari sikelengi banta, sebab keleng ate Dibata kita. Adi lit si la siakap pas i bas kegeluhenta, siksiki lebe mulihi bas pusuhta, adi lit cian ate tah nembeh ate, mari siendesken man Dibata. Gelah alu bage, sehat kita kerina. Enda si banci peseh kami man banta kerina, mbera-mbera enda banci nambahi, jadi masuken i bas sermon ntah pe PA Morianta masing-masing. Jumpa ka kita i bas sermon Moria berikutna. Tuhan si masu-masu. Mejuah-juah.